إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أذكار السجود. Сужудехь деш долу азкараш. Сужудехь деш долу азкараш, АллахӀ хьахавар, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. التسبيح. Сужудехь масийтта кепара тасбихь даккхар ду деана суннатехь. Церах цхьаъ Хьузайфатера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Хьузайфас боху, ша пайхамарца ламаз дира. فكان يقول في ركوعه: سبحان ربي العظيم، وفي سجوده: سبحان ربي الأعلى. Пайхамара ша рукуӀехь волуш «سبحان ربي العظيم» алара, ша сужудехь волуш «سبحان ربي الأعلى» олара аьлла, иштта хаам бина Хьузайфас ша пайхамарца ламаз деш хенахь шена хезна долчунах. Хьадис Абу Давуда далийна хьадис ду. Иштта Ӏайшатера деана хьадис ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده. Пайхамара ша рукуӀе вахча а, сужуде вахча а алара. Шинне меттехь олуш ду хӀара. ХӀара тасбихь шинне меттехь олуш ду, рукуӀехь а олуш ду, сужудехь а олуш ду. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. ХӀара доӀа дора пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀара тасбихь даккхар рукуӀехь, сужудехь. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. Иштта цуьнгара деана хьадис ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏайшатера, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, рукуӀехь волуш, сужудехь, рукуӀехь алара цо. Шинне меттехь пайхамар алара хӀара тасбихь: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. ХӀара тасбихь даккхар пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ша рукуӀе вахча а, сужуде вахча а. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. ХӀинца вай дуьйцун дерг иза ша сужудехь волуш доӀа дар. ДоӀа дар сужудехь. Цу хьокъехь деана хьадис ду иза, Абу ХӀурайратера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. АллахӀан лай шен Дела гергахь хилар, Далла гергахь, уггар гергахь хуьлу меттиг. АллахӀан лай, ша АллахӀан гергахь хуьлу, уггар гергахь хуьлу меттиг, иза ша сужудехь волуш. Ша сужудехь волуш, уггар герга хуьлуш ву иза АллахӀан. فأكثروا الدعاء, тӀаккха боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иза уггар герга меттиг хиларна АллахӀан. Ша герга хуьлуш цуьнан лай. فأكثروا الدعاء, алсам доӀа дойла аша оцу меттехь. فأكثروا الدعاء, алсам доӀа дойла аша. АллахӀе доьхийла аша цигахь. АллахӀан уггар герга хуьлу меттиг йолун дела, доӀанна жоп дала герга долун дела. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. Иштта Ибн Ӏаббасера деана хьадис ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا. Баккъалла а суна дихкина ду, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Суна дихкина ду, суна дихкина, яъни мага ца дина, Къуръан деша рукуӀехь, сужудехь. РукуӀехь волуш я сужудехь волуш Къуръан дешар дихкина суна. فأما الركوع فعظموا فيه الرب. Амма шаьш рукуӀехь долуш аша АллахӀ вазвойла. Яъни, سبحان ربي العظيم олийла аша шаьш рукуӀехь долуш. وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء. Амма шаьш сужудехь долуша доӀа дар тӀехь къахьоьгийла аша. ДоӀа дар тӀехь алсам доӀа дарца, АллахӀе дехарца къахьоьгийла аша. فقمن أن يستجاب لكم. Гергахь ду шуна АллахӀа шуна жоп дала. Иза герга меттиг ю, иза АллахӀа шуна жоп дала. Хьадис Муслимс далийна хьадис ду. Иза хьадисийн шархь доьшур ду вай. يسجد المصلي في صلاته خاضعا متذللا. Ламаз деш волчо шен ламаз тӀехь деш сужуд ду. АллахӀана хьасталуш, АллахӀана хьалха охьатаьӀаш. يسبح ربه الأعلى وينزهه ويقدسه. Эцу ша сужудехь волуша, сийлахь веза хила волчу АллахӀан тасбихь доккхуш, АллахӀ веза а веш, وبقدر نزوله وتذلله لربه عز وجل، فإن الله يجازيه بأن يجعله في وضعه أقرب ما يكون من ربه تبارك وتعالى. Цундела и Делан лай ша шен охьатаӀар, ша АллахӀана хьаставалар иза чӀогӀа мел хуьлу цуьнан, сийлахь веза хила волчу АллахӀа бекхам беш бу цуьнан эцу меттехь, и охьатаьӀна и лахара меттиг ю иза, сужуде воьдуш. Иштта эцу меттехь и уггар герга хуьлуьйтуш, и уггара шена герга хуьлуьйтуш меттиг хилийтина АллахӀа, табарака ва таӀала. ولذلك أوصى الرسول صلى الله عليه وسلم بالدعاء في السجود. Цундела дина пайхамара весет эцу меттехь ша сужудехь волуша доӀа де аьлла. Эцу меттехь доӀа де аьлла пайхамара весет дина эцу хьолехь. الفوائد, пайданаш. Вай хьаоьцуш болу пайданаш. وجوب قول سبحان ربي الأعلى في السجود. Сужудехь волуша سبحان ربي الأعلى алар важиб хилар. مشروعية الإكثار من تسبيح الله في السجود. Сужудехь волуша АллахӀан тасбихь даккхара, алсам тасбихь даккхара, иза шарӀехь деана хилар. استحباب الإكثار من الدعاء في السجود لأنه مظنة إجابة. Иштта алсам доӀа дара сужудехь волуш, иза деана мустахьаб долуша, дика лоруш иза хилара, хӀунда аьлча иза доӀан жоп ло, доӀан жоп даларна герга иза меттиг хиларна, жоп лур ду аьлла, сатуьйсийла йолуша меттиг иза хиларна. من أحكام السجود, иза вай дуьйцун дерг, иза сужудна цхьадолу ахькамаш. Дуьххьара فضل السجود, сужуд даран дозалла. Цуьнан дозалла, цу хьокъехь деана хьадис ду, иза Саубанера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо элира: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن عمل يدخلني الجنة. Цо боху, аса Делан элчане хаьттира, Ӏамалх лаьцна, эцу Ӏамало со ялсамане вуьгур волуш, и Ӏамал йича. ТӀаккха Делан элчано элира цуьнга: عليك بكثرة السجود. Хьуна тӀехь ду дуккха сужуд дар. Дуккха сужуд де ахь. Яъни ламазаш бохург ду иза. فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. Ахь цхьаъ а сужуд дийр ма дац, АллахӀа ахь деш долу сужудица хьо даржехь хьалавоккхуш а бен. Иштта ахь мел деш долу сужудца АллахӀа хьуна тӀера къа дӀадоккхуш а бен, иштта а бен хир ма дац хьан и сужуд. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. Иштта кхечу хьадисехь, и хьадис РабиӀат ибн КаӀбера ду, ал-Аслами олуш, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: كنت أبيت مع رسول الله فأتيته بوضوئه وحاجته فقال لي. Пайхамарца буьйса йоккхуш вара ша, боху цо. ТӀаккха аса буьйсанна цуьнан ламаз эца хи а даьхьира ас, иштта цуьнан цхьацца долу оьшуш долу хӀума кхочушдира аса. ТӀаккха Цо элира соьга: «سل, деха ахь». فقلت: «أسألك مرافقتك في الجنة». ТӀаккха боху цо, ас элира: «Суна хьоьца ялсамани чохь хила лаьа». فقال: «أو غير ذلك؟» قلت: «هو ذاك». ТӀаккха пайхамара элира: «Кхидерг дуй те хьуна дезаш дерг?» ТӀаккха ас элира: «ХӀан-хӀа, и ду суна дезарг». قال: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга: «ГӀо де ахь суна хьайна. ГӀо де ахьа алсам сужудаш дарца, алсам сужудаш де ахь», аьлла, иштта пайхамара весет дира цуьнга. Хьадис Муслима далийна хьадис. النهي عن قراءة القرآن في السجود. Сужудехь волуш Къуръан деша мегаш ца хилар, цу хьокъехь деана хьадис ду. И хьадис Ибн Ӏаббасера ду, АллахӀ реза хуьлийла цара шинна, цо элира, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا». Баккъалла а суна дихкина ду Къуръан дешар рукуӀехь, сужудехь. «فأما الركوع فعظموا فيه الرب». Амма шаьш рукуӀехь долуш АллахӀ вазвойла аша. «وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء». Амма шаьш сужудехь долуш доӀа дар тӀехь къахьоьгийлаш. «فقمن أن يستجاب لكم», герга ду шуна жоп дала. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. Иштта Ӏелигара деана хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: «نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا». Делан Элчано нахью дира суна, ца магийра суна Делан Элчано Къуръан деша рукуӀехь, сужудехь. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. النهي عن الرفع قبل الإمام. Иштта имамел хьалха хьалатаӀар, иза мегаш ца хилар, цу хьокъехь даьхкина хьадисаш ду. Церах цхьаъ иза Абу ХӀурайратера деана хьадис ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار، أو يجعل صورته صورة حمار». Шу ца кхоьру-кх, элира Делан Элчано, шу ца кхоьру-кх, нагахь санна аша шайн корта имамел хьалха хьалаайбича, имамел хьаладевлча шаьш, «أن يجعل الله رأسه رأس حمار», виран корта шен, виран коьрте берзабар, виран корта санна шен хилийтар Дала, «أو يجعل صورته صورة حمار», я шен сурт, шен куц виран санна куц хилийтар АллахӀа, цунах ца кхоьру шу тӀаккха аьлла, пайхамар иштта кхерам тесира хьалхавалар хьокъехь. Хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. ХӀокху хьадисан шархь: «السجود من العبادات العظيمة». Сужуд иза дезачу Ӏибадатех Ӏибадат ду иза, «لما فيه من غاية الذل والخضوع لله تعالى». ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа АллахӀан хьалха охьатаьӀна хуьлу меттиг ю иза, АллахӀан хьасталуш меттиг ю иза. Цундела хууш верг, АллахӀ ву гӀолехь хууш верг. Цундела «نهي المصلي عن قراءة القرآن في هذا الوضع». Цундела Дала магийна дац эцу меттехь Къуръан дешар, «لأن كلام الله أشرف الكلام», АллахӀан калам иза уггар сийлахь калам хиларна, эцу меттехь, охьатаьӀначу меттехь Къуръан деша магийна дац. «ومما نهي عنه المصلي أن يرفع رأسه قبل إمامه». Иштта магийна доцучарах ду ламаз деш волчо имамел хьалха корта хьалаайбар. «وورد فيه الوعيد الشديد لمن فعل ذلك», цу хьокъехь беана боккха кхерам бу. الفوائد, пайданаш. فضل السجود وأنه من أسباب دخول الجنة, сужуд даран дозалла, иза деза хилар, иза ялсамани чу вогӀуьйту бахьанашех бахьана хилар. النهي عن قراءة القرآن في السجود. Къуръан деша мегаш ца хилар сужудехь волуш. النهي عن رفع الرأس قبل الإمام والوعيد الشديد عليه. Имамел хьалха а ваьлла, имамел хьалха корта хьалаайбар, иза мегаш ца хилар, цу хьокъехь тесна боккха кхерам хилар. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن الحمد لله.